Geldi. İçeride beslemek lazım. Hadi biz gidiyoruz. Hadi gel. Geldiler bak tamam dur Aras. Dur Gitme, Volkan gitme. dur çek. Hayvanları dışarıda beslemeyelim lütfen. Geldi babacığım. Evet. Biz söylemiyoruz Aras'ta. Bak çıktılar gel lan gel. Oğlum, buraya gel. Aras gel. Gel. Anneciğim. Hadi gelin. Lan gitti bak. Tamam korkma. Ha. Volkan bana döndürsene Aras. Aras bak buraya bak. Sür.